Gar. Puro set na lang. Swimming na, Gar, oh. Lamig na tubig, Gar, oh. Lamig, oh. Uy! Sarap mag-swimming, Gar, oh. Sana, Guys, oh, floating, guys, oh. Floating, oh. Gar. Floating, Gar. Gar, alam mo mangyayari pagka puro aya, Gar. Tara na, Gar. Uy, sarap mag-swimming, Gar. Lamig. Lamig. Oh, dito malalim, Gar, oh. 7 feet dito, Gar, eh, oh. Woo! Lamig. Ay, ah! Tingin ako. One day, Tuesday, Wednesday. Mapatag pa rin yung isa kasama rin bago. Yung maputi. Yung mapayat. Kaya ano eh, kung wala kasama ng lalaki. Si Paolo lang ito. Paolo pa pula. Gar! Sinimin na, Gar! Napo ba na yung storage ko?